Hello friend, welcome back to my YouTube channel. Pini neli nanglitum aphan nangpaklangji nangthanji alam abangke kosonsi mobile along email ID create pu laso alam adak si neli nanglitum aphan nangthanpo. Lasi nanglitum jongsi neli channel along kimi lang pulote nanglitum subscribe iktha lapen nanglitum non neli nanglitum aphan laso video nangpaklangpo, nanglitum laso video nanglitum skip ri lapen nanglitum kecheng pen kejut langplir, jongsi nanglitum langplir plir pulote buji ta thek. Lasi non nanglitum mobile screen along le nanglangdun iknon. Non nanglangdun iknon kosonsi email ID create nangpo. Lasi non nanglitum aphone along setting along damnangpo, nanglitum setting along damdet aphi lo pulote nanglitum setting along abel an nangpo, abel along nanglitum ladak account and sign pu along nanglitum do-i, account and sign along click nangpo, account and sign along click det aphi lo pulote nanglitum add account along click nangpo, add account along nanglitum click det aphi lo pulote nanglitum Google along click thu nangpo, Google along click det aphi lo pulote nanglitum ladak checking info pu nangklangpo. Checking info pu nangklangdet aphi lote nanglitum ladak create account pu along click nangpo. Create account along nanglitum click det aphi lo pulote for myself pu along nanglitum click thu nangpo. For myself along nanglitum click det aphi lo pulote nanglitum ladak first name, last name nanglitum do-i. Nanglitum first name along pen nangli men chetongpo, last name pen nanglitum nangli call chetongpo, seta dak neli example nanglitum aphan nangpaklangpo. Nanglitum dak toktang lap aphi lo pulote nanglitum next along si click nangpo. Next along nanglitum click det aphi lo pulo tangte nanglitum ladak basic information, enter your birthday and gender pu nanglitum dak nangklangji. Nanglitum date of birth pu nanglitum ladak tok nangpo lapen nanglitum gender ladak tok nangpo, lasi neli example tokpo ladak. Nanglitum nanglangdun iknon. Dak female select nangpo, nangli female, male pu seta. Pen det aphi lo pulote nanglitum ladak next along click nangpo. Next along click det aphi lo pulote nanglitum ladak choose your Gmail address pu do-i, nanglitum pick a email address or create your own pu do-i, nanglitum kolosi dak choose ma nanglitum dak bel melo. Si non neli nanglitum ladak neli sanghoinghi@gmail.com pusi neli click po. Dak click det aphi lo pulote nanglitum next along click thu nangpo. Next along click det aphi lo pulote nanglitum dak password lapen aber do thang confirm, nanglitum password tok nangpo lapen aber nanglitum confirm. Dak laso password nanglitum dak click thu nangpo, lasi non password koson ma nanglitum nanglangnon. Password toktang lo lasi, aro confirm along nanglitum halaso password si ladak click po. Nanglitum password confirm along toktang det aphi lo pulote nanglitum ladak next along click nangpo. Next along click det aphi lo pulote nanglitum ladak yes, I am in pu along si nanglitum click nangpo ladak. Yes, I am in pu along si nanglitum click nangpo. Yes, I am in along nanglitum click det aphi lo pulote nanglitum ladak review your account info pu do-i, nanglitum ladak next click nangpo. Next click det aphi lo pulote nanglitum I agree pu along nanglitum click nangpo. I agree along nanglitum click det aphi lo pulo tangte na lasi nanglitum non nanglangdunnon. Email ke-create nang kosonsi chelangthupo ma, lasi non neli nanglitum aphan nangthanthupo aro nanglitum email box along nanglitum open non. Email box along open det aphi lo pulo tangte nanglitum ladak click nangpo. Ladak click det pen nanglitum settings along damthu nangpo. Settings along click det aphi lo pulote nanglitum sanghoinghi@gmail.com pu nanglitum theklonglo dei. Laso email ke kedotanglo, lasi nanglitum jongsi laso email ladak use pulo tangte nanglitum ladak click nangpo. Ladak click det aphi lo pulote nanglitum ladak right side nanglitum ladak click thu nangpo, ladak manage account pu nanglitum click nangpo. Manage account along nanglitum click det nanglitum sign now pu along click nangpo. Anlote nanglitum laso a-email ID ladak che-sign in phitpo. Lasi non nanglitum theklonglo kosonsi email ID selam nangji ma, lasi la-anchotlo pini a-video abangke. Lasi nanglitum jongsi laso video langmesen pulote like, share, subscribe kori tha lapen nanglitum jongsi laso video nanglitum buji chelang pulote nanglitum comment section along neli reply po. Si pini a-video ke la-ansi.